Matthai Thawngṭha dal sarihnak, caang khatnak in caang ruknak tiang, a cungtlangpi mi va sawi hna hlah u. Pathian nih an soinak hnga lo mi va sawi hna hlah. Midang na sawi hna ning te khan Pathian nih an soi lai i midang cung i na hmanmi tahnak te kha Pathian nih na cungah a hman ve lai. Na mit chung i a ummi thingtan kha ruat ṭung loin zeicahdah na unau mit chung i a ummi mithnawmte kha na zoh? Na mit chung i thingtan a um ko buin Zeitindah na unau cu na mithnawm cu in coihpiak ning na ti ngam? Midepde pa, na mit chung i thingtan kha chuah hmasa law pei na unau mithnawm cu fiang tein na hmuh lai i na coihpiak khawh lai cu. A thiangmi thil cu uico kha va pe hna hlah u. An i let lai i nanmah lehlam kha an in seh hna lai. Nan lungvar cu vok hmaiah va thla hlah u. Vok nih cun a lamh in an lamh men ko lai. Matthai Thawngṭha dal sarihnak, caang sarihnak in caang hleihnihnak tiang. A cungtlangpi, hal, kawl, kingh. Hal u law an in pek hna lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law innka cu an in hunpiak hna lai. Zeicahtiah a halmi paoh cu pek an si lai i a kawlmi paoh nih cun an hmuh lai i a kingtu paoh cu innka kha hunpiak an si lai. Nan fale nih changreu an in hal hna tikah lung a pemi nan um hnga maw? Nga in hal hna sehlaw rul nan pe hna hnga maw? Hi tlukin nan ṭhalo ko nain nanmah hmanh nih nan fale kha thil ṭha pek nan hngalh ahcun vancung i ummi nan Pa chinchin nih cun zeitluk in dah thil ṭha cu a halmi kha a pek chinchin hna lai. Mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh bantuk khan midang cung zongah va tuah ve u. Hihi Moses nawlbia le profet hna cawnpiaknak an sullam cu a si. Matthai Thawngṭha dal sarihnak, caang hleithumnak in caang hleilinak tiang, a cungtlangpi kutka bi. Kutka bi chungah cun lut tuah u, zeitintiah hell ah a kalmi lam cu a kau i a fawi i mi tampi nih an zulh. Nunnak a phanmi lam cu a har i a kutka cu a bi i a hmumi cu tlawmte lawng an si. Matthai Thawngṭha dal sarihnak, caang hleinganak in caang kulnak tiang, a cungtlangpi thingkung le a thei. Nal profet kha i ralring hna u. Nan sin an rat ahcun tuu bantukin an i umter. Sihmanhsehlaw an chunglei cu cenghngia hrang an si. Annih cu an theitlai khan nan rak hngalh ko hna lai i khohmung nih mitsur thei a tlai bal lo i saikawhmurling nih theipi a tlai bal lo. A ngan a dammi thingkung nih thei ṭha a tlai i kungchia nih thei ṭhalo a tlai tawn. A ngan a dammi kung nih theichia a tlai kho lo i a kung a ṭha lomi nih Thei ṭha a tlai kho ve lo. Thei ṭha a tlai lomi cu hau i mei chung i paih an si tawn. Cuticun nal profet hna cu an theitlai khan nan hngalh ko hna lai. Matthai Thawngṭha dal sarihnak, caang 21 in caang 23nak tiang a cungtlangpi kan hngal bal hna lo. Bawipa, Bawipa, tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Cu ni cu a phak tikah mi tampi nih keimah cu, Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia kha kan chim i na min in khuachia kha tampi kan ṭhawl hna i khuaruahharnak tampi kan tuah hna, an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i, Nannih cu aho nan si kha kan hngal bal hna lo. Kal ko u, ṭhatlonak a tuahtu hna, tiah ka ti hna lai. Matthai Thawngṭha dal sarihnak, caang 24 in caang 27nak tiang, a cungtlangpi innsatu pahnih. Cucaah hi ka bia a thei i a zulmi cu lung cungah a inn a sami mifimpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fak piin a hranh. Sihmanhsehlaw lung cung i sakmi a si caah khan a pur lo. Sihmanhsehlaw hi ka bia a thei i a zul lomi cu thetse cungah a inn a sami mihrutpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fakpi in a hranh i a pur, rawk cikcek in a tlu, tiah a ti. Matthai Thawngṭha dal sarihnak caang 28 in caang 29nak tiang. A cungtlangpi Jesuh nih a hram in a coihpiak hna. Jesuh nih hi bia vialte cu a chimh dih hna tikah mi zapi cu a cawnpiak hna ning kha an khuaruah a har. Zeicahtiah phungbia cawnpiaktu saya hna bantuk khan si loin hmual ngei ngai in a cawnpiak hna.